E hia mano tāngata i tae ā-tinana ki ngā momo whakanuitanga i a Matariki puta noa i te rohe nui o Tāmaki Makaurau i te rā nei. Ko ngā huinga ā-iwi, ko ngā whakamaumaharatanga ki ngā mate, ko te kapa haka, ko te kai tahi, ko te waiata tahi. Hei whakatutuki i te kōrero rā, Matariki, hunga nui. Nei rā, a Lineni Tuitupou. Rawa i te toki! Haumi e! Hui e! Tāiki e! Pūkohukohu ana te rangi. Kua koari rā i te tau nei e! Me te auahi kakā ki ngā whetū tarakē o te rangi i te ata hāpara. Kua tutuki te umu kohukohu whetū, te hautapu, koia ngā karakia, ngā karanga, me ngā mihimihi ki a tātou. I tōia mai tēnei mea te tauhou Māori, arā, ko Matariki, mō rātou kua huri ki tua. Ehara i te rā mō te Māori anake, engari tēnei tikanga urukohukohu whetū mō ngā iwi katoa. It felt really nice to honour how um, tangata whenua do it here in Auckland in Orakei. So yeah, if anything, it felt like, like yeah, it felt tikanga what should be what should be happening every year, you know, for anyone, whether you're manuhiri or not. Oh my darling. I tīrama hoki ngā whakanuitanga i te tai tonga o Tāmaki. Arā hoki te iwi o Ngāti Tamaoho, nā Kaihautū mō tēnei tau Māori hou. E koa te ngākau mai atu ki tēnei tau, ā, ka awhi taku rohe, tēnei o Tāmaki, te whakaaro ko tae mai atu ki a Matariki. He maha ngā huihuinga i takatū a Tāmaki Makaurau hei whakanuia te mātahi o te tau. He kāhui whetū ki te haka a Tānerore me Hinerēhia i kitea i waenganui i tēnei reanga hou. Kua kite tātou i ngā kura katoa, ahakoa Pākehā mā, Hainamana mā, kei te rata nā tamariki e pīrangi ana ki te whakaako i ngā āhuatana o Matariki. I felt really awesome, like it was like the best my time of my life, like performing in front of everybody and that, yeah, like felt cool, I felt proud. Sharing tikanga, sharing who we are as Māori and being proud and standing in our mana as Māori, that's who we're supposed to be and that's who we want our tamariki to be. Ko te mata o ngā rākau āriki, o te ora, o te kotahitanga. Rineeni Tuitupou, Te Karere.